mayap a gatpanapun pu. Pagmasusyan taya ngeni ing solemneng misang bengi ning Apunan ning Ginu. Mitipun tamu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, iyabe tala ding makatuking intensyon, kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, ding Lalic family, Benny and Presi Garcia, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Diana Jean Soroño, Mr. and Mrs. Ernie Malyari, Catherine Malyari, Michael Malyari, Perry Rodriguez, Sharon Rose Galan, Glenn Gladys and Nancy Kiboloy, Perlita Tamayo, Lacanlale family, Francis D. Matulak and family, Baby Lumanog, Maria Isabel Kiambao, at antimurin para king special intention dari Mr. and Mrs. Joseph Poe and family, Annalyn Lerit, Benis Ann Morales, Carolina Capati Das. Para king malagwang kapaldanan dari John Darrell Binuya, Justa Guanlao, Leonora Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Jaja Bansil, Amado, Alicia Santiago, Regan Tolentino, Dustin Zenaida and Christine Valerie Vergara, Dr. Adrian Sampang, Mary Juliet Pajardo, Dr. Ferdinand Kabigting, Edith Kabigting, Edgar Nacion, Beth Lumanog, at Leonarda Vital. Ganakan tala naman pu ding kapatad tang meyangu na bie, lalung-lalu na i Nilo Paule, Emigdio Lingad, Isabel Ramos, Gualberto Puno, Opelia Lisoy, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Ronnie Santos, Lali Santos, Salvador Dabu, Candelaria, Eugene Bitug, Daisy Bitug, Herman De Jesus, Fernando Arcilla, Norberto Miguel, Erlinda Daquis, Ludovico Lasarte, Jose Nelson Morales, Marian Gabriel, Alexander Dizon, Chloe Althea Gaza, Aurora Bascon, Eliselde at Crescencia Dizon, Isabelo at Antonieta Beato, Jose Gatbonton Jr., Reynaldo Manalili, Gaudencio Gozum, Florencia Gozum, Paz Gozum, Abundio Santos, Guadalupe Santos, Evelyn Lerit, Diosdado Ocampo, Nova Pineda, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, pinili na ning Dios Ibpa agpang king parasan na at pepabanalan na kapamilatan na ning kayang Espiritu, ban mamintu kang Jesucristo. Layun tamung melinis king pangapisikan king daya na. Ing grasya at kapayapan mantabe sanang labis-labis kekayu ngan. At keka antimu rin. Kaniting misa ning apunan ning Ginu, umpisan tano ring atlung pekabanal diling aldo kilub ning pabanua, ausan tayang Triduo ning Paskua. Pamailasa, kamatayan, at pangakutkut at pangasubli nang mebie ning Ginu. Kaniting misa ning apunan ning Ginu, ing mumunang estasyun ning kayang dalan ning krus, gaganakan taya ing ritung makapauna at pegumpisan ning pamigaganaka king kayang pamagdaun sarili pauli ning lugud na kekatamu. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Iti ya ing kanakung daya a mibubu para kekayu. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Keti taya naman gaganakan ing kautusan ning lugud o ing mandatum, nya ausan tayang Maundy Thursday. Mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kayung liguran. Ing ritu ning pamanus bitis, waga ne ning pamanupad kaniting kautusan ning lugud. Ing Ginu ya mismu ing babie alimbawa, daptan yu ing depatan ku. Ikayu man, sukat kung mipapanus bitis, metung at metung. Ngana wari, magpakumbaba kayung sumuyu, magmasabal, magmalasakit, mipapamatawad karing kaparayung tau. Ing Ginung Jesus, a manakat kekatamu king lamesa ring amanu at Eukaristia, ausan na katamung magbalik lub. Tanggapan tamu ing pangapalpikasala tamu, at manigapu tamu kambe ning kapanaligan ning pakalulu na ning Dios. Ginu, mikasala kami keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakit me kekami ing pakalulu at lugud mu. At ibie mu kekami ing kaligtasan mu. Ing mayupayang Dios, linisan na katamu karing kekatang kasalanan, at king kapamilatan ning kapagmasusyan niting Eukaristia, gawan na katamung karapat-dapat lukluk king dulang ning kayarian na, anggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. At king yatu kang makalukluk, wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, Kabug ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, atyu ke keti makatipun ban makisulu king pamangan a sidya ning bugtung mung Anak, ban nang ipakilala ing lugud na kekami. Pigkalub ne iti kekami inyang ume neng mate, at inutus na kekaming pagmasusyan mi ya anting bayu at alang anggang sakripisyu. Ipanigapu mi king kaniting Eukaristia, atuklasan mi ing kaganapan na ning lugud at bie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kamitungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu sinabi na kari Moises at Aaron karin Ehipto, Ing bulan a iti, ya ing ituring yung mumunang dili karing bulan ning kekong banua. Sabian yu king kabilugan a balen ning Israel, king 10 aldo ning bulan a iti, ing balang metung karing kekong pamilya, kumayang metung a biserong tupa king keyang kawan, metung biserong tupa para king pibale-bale. Nung ing pamilya tutu yang malati para gisanan neng kanan, ing pamilyang iti sukat yang makiabe king pamilyang malapit dili king keyang pibale-bale, agpang king paintulut na ning bilang da ring taung mangan kaniti. Pakibalak yu itang agyu nang kanan ning sikakatau king pamamili yu king metung a animal. Kailangan metung yang animal a alang dungis, lalaki ya at pabanua pa mutua. Malyari yang mayakwa iti karing tupa o kaya karing kambing. Sesen yu la reti angga king ka-14 nang aldo ning bulan. King aldo a ita, ing kabilugan a pamatipun ning balen nang Israel, paten no reti, potang ume nang mitakup ing silim. Kuanan ing aliwa king daya ra, at ikaskas yu karing mingatbang amba, at king babo ring pasbul ding bale, a nung nu ya mapangan. King benging ita, kanan yu ing karni nang dinerang king api. Kanan yu kambe ning tinape a e pepagalsa, at kambe ring mangapait a gule. Makanyan yeng kanan, Makabigkis ko awakan, makasulud kong sandalyas, at magtalantukud. Pamiraplan yeng kanan, metung yang parangal king pamaglagpus ning Ginu. King benging ita, lumibut ku king kabilugan a labuad ning Ehipto, at paten ku la ring sablang pangane king labuad ning Ehipto, maging karing tau, maging karing animal. At ipagpa ku ing parusa karing sablang dios ning Ehipto. Aku ing Ginu. Ing daya yang maging palatandanan karing pibale-bale a tutuknangan yu. Potang akit ku ing daya, lagpusan da kayu, at akabyusan yu ing mapanyirang salut. Potang parusan ke ing labuad ning Ehipto. Ing aldo iti, aldo yang e yu sukat makalingwan, at sukat yeng pagmasusyan anting piestang parangal king Ginu. Karing sablang dayi, kaybat yu, maging metung yang aldo kapagmasusyan. Iti metung yang kautusan a sukat mipayiral kabang-kaba. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing kalis ning kanuanan a kekaming bibendisyunan, metung yang pamakisanmetung king daya nang Kristo. Ing kalis ning kanuanan a kekaming bibendisyunan, metung yang pamakisanmetung king daya nang Kristo. Nanu ing ayablas ku king Ginu para king sablang kayap a depatan na kanaku? Idaun ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Ing kalis ning kanuanan a kekaming bibendisyunan, metung yang pamakisanmetung king daya nang Kristo. Ing kamatayan ding tapat kaya, binang maulaga king Ginu. Ginu, aku ing alipan mu, alipan mu ku, uling indu ku, alipan mi ya naman. Ing kalis ning kanuanan a kekaming sakripisyu ning kapasalamatan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Lumakad ku king arapan ning Ginu, king labuad da ring mabie. Ing kalis ning kalualan a kekaming mibendisyunan, metung yang pamaki san metung king daya nang Kristo. King daya nang Kristo. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king iglesia karing Corinto. Kapatad, pablasang ing tinggap ku king Ginu, at binye ku naman kekayu, anti keni. King ing Ginung Jesus, kanita mu ring benging mipanganyaya ya, dinamput yang tinape, at pepasalamatan ne ing Dios, at pemirasu ne, at nganang sinabi, "Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, at nganang sinabi, "Ing kalis a iti, ya ing bayung tipan, a mipatibayan king kanakung daya. Balang ukdung minum kayu kaniti, daptan yu bilang kapigaganakan kanaku. Uli nita, balang ukdung mangan kayu kaniting tinape, at minum kayu kaniting kalis, ipapasiag yu ing kamatayan ning Ginu, angga king keyang pamanyatang." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Mayung kautusan kekayu kalalakwan, mikakaluguran kayu, kalupa ning lugud ku kekayu. Mayung kautusan kekayu kalalakwan, Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bispera na kanita ning fiesta ning Paskua. At i Jesus, balu na king miras na ing oras ning kayang paglako king yatung iti, at munta ne king Ibpa. Liguran no kapilan man ding keya keti king yatu, at ngeni liguran na la angga king wakas. Kabang kasulu nong Jesus ding alagad king apunan, ing diablo kinua na nang atanam king pusu nang Judas Iscariote, anak nang Simon, ing pamanganyaya na keya. Balu nang Jesus king ing Ibpa pinibala na ing sabla karing kayang gamat, at king ya ibat ya king Dios, at ngeni magbalik ne king Dios. Inya meko ya king kayang luklukan, likas ne ing kayang tunika, kinangwa yang tualya, saka ne bebat king kayang awakan. Kaybat mitugtug yang danum king metung a palanggana, saka no pigmulan inos a bitis ding alagad na. Pinulis na la king tualyang makakabat king kayang awakan. Miras ya kang Simon Pedro, at iti ngana keya, "Ginu, ika ing manos karing bitis ku?" I Jesus nganang mekibat keya, "Ing gagawan ku, e mu pa balu king penandit a iti, dapot bandang tauli, atalastas mu murin." "Kapilan man," nganang Pedro, "e mamalyaring wasan ding bitis ku." I Jesus ngana keya, "Nung e ra ka wasan bitis, e ka mikadake kanaku." "Nung makanyan, Ginu," nganang Simon Pedro, "e mu ring bitis ku, nune pati na gamat ku ampon buntuk ku wasan mu." I Jesus ngana, "Ing mendilu na, e ne kailangan wasan subali karing bitis na, uling malinis ne kabilugan a katawan. Ikayu malinis na kayu, dapot e ikongan." Balu na nung ninu ing manganyaya keya, inya sinabi na, "Dapot e ikongan malinis na kayu." Inyang aus na no ngan bitis, at pasibayu sinulud ing tunika na, migbalik ya king luklukan na king lamesa. "Aintindian yu ing depatan ku kekayu?" nganang sinabi. "Ikayu, ausan yu kung Maestro at Ginu, at ustu ing sasabian yu, uling aku makanyan ku pin. Nung aku, Ginu a Maestro, inos ku lang bitis yu, ikayu man, sukat kong mipapanos bitis, metung at metung. Aku dininan da kayung alimbawa, ban keta ikayu man atularan yu ing depatan ku kekayu." Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Misan ating metung a misyonero. Kasalungsungan nang migugunam king pangpang ning dagat. Kabang migunam-gunam ya, makapalukluk ya ketang metung a batu. Lepitan ne ning metung a babai. Magdala-dala yang balas menibat keng pangpang ning dagat. At kaybat inarap na kening misyonero nganang mengutang. Bisa ku pu sana nganang mangumpisal, pero mikakunu ku. Bakit, ngana ning misyonero? Kasi pu, ngana, ing kasalanan ku, kasindakal na pu niting balas. Kutang ku pu, ngana, nung sisian ku ing kasalanan ku, atin ku pang kapatawaran. Mekibat ya ining misyonero, ngana, ing gawan mu, ngana, magbalik ka, ngana, king pangpang. Ibalik mu, ngana, ing balas a kinua mu karin. At kaybat, ngana, dagdagan mu pa. Gawa ka nganang molehill out of it. Balamu, bunduk-bundukan a malati. Kaybat, ngana, obserban mu, ngana. So, gewa na ning babai. Mapilan a pinandit migbalik ing babai. Nang obserba mu, ngana, tiki na pu ning danum, ngana, ing kanakung, ing balas a tinipun ku. Meyli ing pari. Tandanan mu, ngana, ing upaya na ning Dios, igit yang e palak, o ing lugud na ning Dios, ing pakalulu na ning Dios, igit yang e palak king nanumang kasalanan mu. Mangumpisal ka, ngana, at sisian mu ing kasalanan mu, at mawala ngan lubusan ing kasalanan mu. Ngening aldo a iti, pagmasusian taya ing Huwebes Santo, supposed to be, ya pin ini ing piyesta na ning Lord's Supper. Ya pin ing menasa, pipisyag ta keni, ya pin ing ulaga na ning tauling apunan a maglarawan king banal a misa kekatamung pagmasusian ing banal a Eukaristia. Dapot paintulut yu ngening aldo a iti, aliwa ing sentro na ning banal a Eukaristia ing ipasiag ku, nune ing sentro na ning kapatawaran, bate mismu king Ebanghelyung mebasa ngeni, ya pin ing pamanos bitis. Too bad, e taya adinan larawan ining pamanos bitis, uli na ning batas a kekatamung tutukian. Pero aku mismu, panandaman ku, balamu mu, ining selebrasyun e ya kumpletu nung alang pamanos bitis. Pero ing Ginu, masaintindian na katamu king kekatamung kapagmasusian. At aku, mamintu ku mu karing kautusan a dapat gampanan. But anyway, nung dimdam ye ing Ebanghelyung mebasa, ala yu ing formula na ning banal a misa. Kinua ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pirasu ne, et cetera. Kinua ne ing alak, binye ne karing kayang alagad, no? Et cetera, et cetera. Ala yu ing formula na ning konsekrasyun. Nune ing sentro king Ebanghelyu nang San Juan, ya pin ing pamanos bitis. Aliwa man wari ing mismung Eukaristia, nune ing pamanos bitis king Ebanghelyu nang San Juan. In fact, king Ebanghelyu nang San Juan, ala yu itang formula na ning konsekrasyun tungkul king tinape at alak, maging katawan at daya nang Kristo. Ulitan ku, ing sentru na ning Ebanghelyu na, ya pin ing pamanos bitis. So, inos no bitis ding kayang alagad. Balayu, king kaugalian da ding Hudyu, king metung a tau, pagawa mu ne ing gana-ganang buri mung pagawan, pagawa, pera mu ing manos yang bitis karing aliwang tau. Uling ing pamanos bitis, it is very degrading, no? Insultu. Balamu mu kasing pante mu nya mu ing metung a alipan, alipan a alang karapatan, alipan a alang dignidad, no? Ya pin yan ing waring katumbas na. Patse ika inos me bitis ing metung a tau. Uling deng manos bitis kanita, den mung alipan. Alipan a alang dignidad. Ala lang karapatan ketang panaun a ita. Zero la, zero value la kanta reng alipan. Anya, ing manos kang bitis, it is considering yourself as a slave. Metung kang alipan, pepayalipan ka, migpakumbaba kang e makanyan-kanyan king kapara mung tau, patse inos me bitis ing kalupa mung tau. Anya pin i Pedro, migalinlangan ya. Ginu, ngana, e mu ku pwedeng wasan a bitis. Ha? E ku karapat-dapat. Dapot ngana nang Jesus, e mu aintindian ngeni ing gagawan ku. Pero nung e ka pa wawas bitis, ala kang dake kanaku. Ala kang dake kanaku. Nganang Jesus keya, o nung makanyan, Ginu, ngana, wasan mu ku magumpisang buntuk anggang bitis, no? Balu yu naman i Pedro, impulsive ya, medyo impulsive ya, mapanyunu yang bagya, no? So, pin yan ing penamdaman nang Pedro. So, kaybat nung inos bitis, ngana, ausan yu kung maestro at Ginu. Ausan yu kung maestro at Ginu. Tutu, ngana, maestro ku ampong Ginu. Dapot bilang maestro at Ginu, ngana, inos da ko bitis. Uli na nita, mabiasa kong mipapanos bitis. Dininan da kong modelu, ha? A dapat yung pakiapusan, ya pin ing mipapanos kayung bitis. Nanu ing sisimbulu na ning pamanos bitis? Adwa ya simbulu ing pamanos bitis. It is a symbol of humility, pamagpakumbaba. Tandanan tamu i Jesus, king kapagnasan nang iligtas na katamu at busan na katamu, pepayalipan ya kekatamu. Linubas na ing kayang kadiosan at mibait ya kekatamung e mu ing kalupa taya, nune anting metung a alipan, as a slave. Ya, king sulat nang San Pablo karing tau Filipos, no? Metung yang alipan, pepaalipan ya kekatamu, migpakumbaba ya. Balamu mu, pekababa-baba na, pekababa-baba na, no? Ban king kayang kababan, ding taung mikasala at meging mababang mababa, meging mababa ya pa para karela, ban na katamung ayabut, no? It is his stooping down, ngana king teolohiya. It is his way of stooping down. Dinuku ya, pekaduku-duku na ning Dios. Ban na katamung abutan, ban itas na katamu dignidad, at ibalik na katamu anting tune dignidad ning pamaglalang na. Lelangan na kata ning Dios king wangis na. Lelangan na kata ning Dios, wari kulang na mu maging kapante na, uli ning lugud na kekatamu. Lelangan na katamu king wangis na, malinis, banal. O yan ing kekatamung penibatan. Ban ibalik tamu ketang kabilyan a ita, pekaduku-duku na ning Dios, kapamilatan nang Jesus. Ban ding pekamababang mababa kekatamu, agyu na katamung abutan at itas pasibayu king tune tang dignidad anting anak na ning Dios. So, ing eganaganang iting lalarawan na, ya pin ing kapakumbaban, kapamilatan na ning pamamatawad kasalanan. Pamaglinis, lininis, pamaglinis. Nanung lilinisan mu? Itang marinat. Nanu ing marinat king simbulu na ning kekatang kasalpantayanan? Ya pin ing kasalanan. Anya pin yang sinabi nang Jesus, "Mipapanos kong bitis." Buri nang sabian, mipapagmalasakit kayu, ban mabiasa kong mipapamatawad king metung at metung. Nung makananu ra kong pepatawaran, makanyan kong mabiasang mipapamatawad. And precisely, Ing banal a Eukaristia, maging tune yang banal king kekatamung kapagmasusian, nung ding magmasusi, malinis la pilubluban. Otherwise, we are unworthy. E tamu karapat-dapat magsanmetung king banal a Eukaristia, nung e tamu malinis. Anya pin king sulat, mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto, nanung sinabi na? Nung tanggapan taya ing katawan, ing tinape at alak, nung makisulu tamu king tinape at alak, a e tamu karapat-dapat, atin tang pakibatan ketang tinape at alak a kekatamung tinggap. At imbes na meritu ya at grasya ing tanggapan tamu, ing tanggapan tamu kayatulan, uling e tamu karapat-dapat, uli na ning kasalanan a mimiral kekatamu. Ating kapakumbaban at ne kaulagang kaulaga. Uling nung e ta biasang magpakumbaba, e ta balung kilalanan ing kekatang sarili, anting makasalanan mu naman, e ta mu agyung mamatawad. E ta mu agyung mamatawad. Hanapin ing metung a kasabian, when we forgive a sinner, it doesn't mean that we condone the sin of the sinner, but rather, we are just proving that God's love is greater than sin. God's love is greater than sin. Neng mamatawad tamu, patunayan tamu na ing lugud ning Dios higit yang mayupaya kesa king kasalanan. Anya, mamatawad tamu. At kating pang metung a kasabian ngana, "The one who forgives ends the quarrel. The one who forgives ends the quarrel. And the one who ends the quarrel is a peacemaker." Is a peacemaker. And blessed are the peacemakers, for they shall be called children of God. Anya, ing kanung taung mamatawad, pupupusan na ing sigalutan. At ing taung mamupus king sigalutan, metung yang taung mapamayapa. At ding taung mapayapa, nuan la, uling maging anak na la ning Dios. Nya ning mamatawad tamu, it is not as simple as that. Neng mamatawad tamu, patunayan tamu mu na anak na katamu ning Dios. Don't tell me na kasi pu ngana ing kasalanan na, sobra pu karagul, dakal pung perwisyung depatan na kanaku, anya e ke ya patawaran. Nanu pang kasalanan ning migit king kasalanan na ning tau laban mismu king Dios na? Nanu pang mas maragul pang kasalanan ing makahigit king kasalanan ning tau king Dios na? Nanu pang makahigit kaniti? Yet, nanung gewa na ning Dios? Pati anak na dinaun na. Pati anak na pepaintulutan nang mate. Ban makapagbalik tamu mung pasibayu kaya. Ban mipagkalub ing kapatawaran. Ing banal a Eukaristia, tandanan yu, mibait ya king metung a kasasangkanan, ya pin ing kapatawaran king kekatang kasalanan. Uling dinatang ya i Jesus, e para makibarkada, e para mag-exposure, ha? E para mag-excursion, e para mag-picnic kekatamu. Ali, dinatang ya ban magdaun bie para king kapatawaran ding kekatang kasalanan. Pikalub ne kekatamu ing banal a Eukaristia ban magsustento kekatamu, ban manatili tamung tapat kaya, ban maging matatag tamu, ban aiwasan ing kasalanan a sisira king relasyun tamu king Apung Ginu. Anya, nung alang kapatawaran, alang Eukaristia. Nung alang kapatawaran, alang makabaldugan. Iti pa murin yang dininan kung pansin, ing kondisyun ban maging makabaldugan ya ing banal a misa, kapamilatan na ning pamamie tamung kapatawaran king metung at metung. At ing kapatawaran a yan, being expressed also in terms of humility, mangabaldugan yang serbisyu. Uling serbisyu na kang serbisyu, nung katmu kang kasalanan, ing serbisyu mu alang kabaldugan. Supposed to be, ing pangalinis ning kekang pangatau, kapamilatan ning pamagpakumbaba mu arapan ning Dios, uling sinisi kang kasalanan, yang magudyuk keka, ban mabiasa kang sumuyu, at maging makabaldugan ing suyu mu karing kekang kaparang tau. Anya, kayantabe ning pamanising kasalanan, kayantabe ning pamananggap king kapatawaran na ning Dios, ya pin ing generosity, pamanyaup mu karing kekang kaparang tau. They always go together, being forgiven and being generous. Why? Uling ing kekatang kapatawaran king kasalanan, ya pin ing tanda ning ganaka at lugud na ning Dios kekatamu. His sense of expression, God's expression of generosity. Pekamatingkad nang pamipasyag ning generosity, ning ganaka, ning lugud na ning Dios, ya pin ing pamamatawad king kekatang kasalanan. Receiving God's generosity of forgiveness, then we become generous to our fellow men. Generosity in forgiving others, generosity in helping others. Ya pin yan ing maging bunga na supposed to be. Anya ining kapagmasusyan a ini, metung yang pamangising kekatamu. Magsentru ya pa murin king kapatawaran king kekatang kasalanan. Anya pin itang konsekrasyon, potang itang alak, no? Para mipatawaran la ngana ding kekatang kasalanan. Tanggapan ye iti at minum kayu, no? At ketang bandang tauli ngana, para king kapatawaran da ring kasalanan. Precisely, the Eucharist is intended for the forgiveness of sins. But ing banal a Eukaristia, maging makabaldugan ya mu pagmasusyan nung malinis tamu pilubluban. Otherwise, atin tamung pakibatan arapan na ning Dios. If we are unworthy in receiving the body and blood of Christ, the bread and the wine. So, ining metung a maulagang dinan tamung pansin kaniting kekatamung selebrasyun. Forgiveness ya pa murin. Nya pin extension ne nitang kanakung esplika ba, the value of confession. The value of confession. Iti pa murin. Sangkap ne. Anya pin dening sakramentong kekatang pagmasusyan, no? They are ngana, they are strategically positioned, no? As we grow from birth to death, from birth to death, dening sakramentong areli, makayantabe la kekatamu. Makayantabe la kekatamu. Ban angga king katataulian a penandit, maging matatag tamu arapan ning Ginu. Up to the last moment, ing Ginu, ya pa murin ing panalakaran tamu, busal na't sumangid ning nanumang meging karanasan tamu king bie. Forgiveness. Forgiveness. Kapatawaran. Pamamatawad. Inos da ko bitis bilang Ginu at Maestro. Ikayu man, mabiasa kong mipapanos bitis. Ikayu man, mabiasa kayung mipapaglinis king kekong kasalanan. Ikayu man, mabiasa kong mipapamatawad. Nung ali, Ala kong dake kanaku. Antimong sinabi na kang Pedro, nung e ra ka wasan bitis, ala kang dake kanaku. Nung e ko biasang mipapanos bitis, ala kong dake kanaku. Ing maging tanda ning atin kong dake kanaku, uling mabiasa kong mipapamatawad king metung at metung. Amen. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing sablang Kristiano, mananu sanang ing lugud da king metung at metung, maging mayayakit yang tanda ning mabie nang pangatyung Kristo keti king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing sablang pari, parati la sanang manatiling tapat king karelang makaparing kasuyuan at makaapostol a pamagmalasakit king sabla rang dapat. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, pagmalasakitan da sanang apawi ing danup a makamate milyun-milyung tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para kekatang makatipun keti ngeni, maralas ta sana at karapat-dapat makirake king bangkete ning Ginu, kambe ring pasalamat a pusu, ban keta pasublian na katang mie king tauling aldo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Ginu, pepakit mu ing ganap a lugud para kekami. Apakipusan mi sana ing kekang alimbawa king pamaglugud mi keka at king pamaglugud mi king metung at metung. Antimo nung makananu mu keng liguran. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Metung a Ginu, yaya. Puri ing Dios kapilan man. Ipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, gawan mu keng karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryu. Balang oras a daraun mi ya iting sakripisyu, magaganap ing obra ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin. O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristo. Ya ing tune alang anggang pari, a miyain king alang kapupusan a daun. Dinaun nang mumuna ing sarili na keka, anting ain a makakabus, at penabilin na kaming miyain kaniti king keyang kapigaganakan. Ban kanita nung mamangan kami king tinape ning bie, king banal a pamisulung iti, malyari mi yang apamalita ing keyang kamatayan, angga king keyang panyatang. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang, ngami ngang kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ginu, at ing metung lelangan matampanak kang papurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king balayan mu, ban ketang manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, o Ginu, pagparalampu mi, palukub mu la't pabanalan king kekang Espiritu deting ain a daralan mi't daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka't pinuri. Pirasu ne ing tinape at binye ne iti karing kayang disipulu at ngana, Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka't pinuri. At binye ne karing kayang disipulu at ngana, Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ginu, ing makaligtas nang pamailasat kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan itang mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me, pagamuamu mi, ing ain ning kekang banal a Iglesia, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka, pagkalam mu sa, king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, mikatman kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pipamanan ding kekang banal. Muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe ning ring nuan mung apostol, kambe nang San Jose, kayang esposo, at kambe ning nuan a apostol at maligayang martir, kambe nang San Lorenzo Ruiz, San Fernando, at ding sablang banal, pauli ning kapamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Pagamuan mu mi, O Ginu, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sa king kasalpantayanan at lugud ing banal a Iglesia mung makasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang alipan, i Francisco, at ning kekaming obispo, i Florentino, laut da mi ra kekaming kasaup a pari, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding mabilug a balayan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Tunusan mu ang mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula't memunna keti king yatu. Malugud mu sang tanggapan king kekang kayarian. At nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kakambe ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Pengkasapan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang mananaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan dalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune ing pansinan mi ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yan pang tayang baga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panginoon, tulad ko'y wala, tulad ko'y wala. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, tatanggap keng panibayung bie, king pamangan a pigkalub na kekami, keti sulip ning Anak mu. Akamtan mi sa ing ganap a kasingawan king pamisulu-sulung yampang mu kekami, king alang angga mung kayarian. King uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento king altar. Puri ing Dios kapilan man. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu. Misamban ing lagyu mu, Ipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Angga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at mirangal i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Ipuri ing Dios kapilan man.